Lah ya, kita upgrade ya, kita punya 1000 token. Level 2. Oke. Nice, level 2 pengumuman kill ya. Dapat pengumuman kill. Ketika ngekill musuh ada pengumuman ya. Barret of Fire 1 sama Armor Penetration, kecepatan gerak ngurang 1. Gampang lah. Kecepatan gerak kita bisa akalin pakai Caroline guys ya. Yang skill bawa shotgun nambah kenceng itu. Nah, level 3. Wah, penampilan baru. Oke. Terus ini apa nih? Level 4 sekarang ya. Ada efek hitnya cuy. Ada efek hitnya. Oke, kita level 4. Gila sih. Gila. Oke, sekarang level 5 ya. Semoga cukup tokennya nih. Ya Allah, semoga cukup tokennya ya Allah. Efek kill, oke. Kalau ketika nge-kill musuh, ada efek firingnya juga. Ada jejak pelurunya juga cuy. Animasinya keren juga ya animasinya ya. Level 6 sekarang. Aduh, sepertinya nggak cukup sih. Semoga aja diamonnya cukup lah. Aduh, ini kalau diamonnya nggak cukup gimana ini guys? Alamak, tuh kan level 7. Ini emotnya tuh kurang tokennya cuy. Bisa gak ya? Bisa gak ya? Semoga ya bisa lah. Ya Allah, gara-gara gue salah beli token anjing, malah beli token yang bundle Orion guys. Kita beli lagi ya M1014. Kita beli maksimal lagi. Aduh, diamonnya sisa segini lagi guys. Sisa 1200 anjing diamonnya cuy. Semoga ya cukup lah ya. Ya cukup lah. Waduh anjir, kayaknya nggak cukup dah guys. Sepertinya nggak cukup dah. Oke, dapat emot ya. Kita pakai emotnya, emot penuh. Oke, nggak apa-apa, nanti kita pakai. Ini level 8 butuh 700 token. Sedangkan aku sisa 68 guys. Gimana ya, cukup gak sih ini? Ya Allah. Coba kita habisin diamonnya semuanya ya. Oke, cukup lah. Lolot banget, Ali TV lolot emang ya. Bismillahirrahmanirrahim, kita habiskan aja diamonnya semuanya 1200 ya. Nah, segini nih 33 guys. Bismillahirrahmanirrahim, semoga dapat banyak. Alamak, gak cukup guys. Gak cukup ini, kayak mana ini guys? Gak cukup guys. Kurang cu, anjir gara-gara salah beli tadi guys. Ya lah, gimana ini guys? Kurang guys. Masa kita harus top up lagi guys? Udah habis banyak top up cu. Ya Allah. Ya udahlah, nggak apa-apa kali ya. Walaupun kita, tapi nggak dapat efek reload sama suara spesialnya nggak dapet cu. Soalnya di level 8 ini kita baru dapat efek reload, terus efek animasi Scorpio ini dan suaranya cuy. Di level 7 baru ada emot sama penampilannya doang guys. Gara-gara tadi aku salah nukerin malah yang bundle Orion yang ini nih. Aku nukerin tokennya cuy, nggak bisa dibalikin lagi. Udahlah, ini kita borong dulu semuanya ya. Tuh 800 token anjing, banyak kali cowok tuh. Ya kan, yang kuning semuanya ya tuh. Kita lengkapin semuanya nih.